طارق. هاي everybody، نحن معكم لايف من بيروت، ومعنا وسام من واشنطن دي سي تقريبا. بحب رحب فيكم، بحب رحب بالتلاميذ اليو اس جي، اي يو بي، الاي يو، رفيق حريري يونيفرسيتي مش فور هذا ويبينار. هيدا التلفزيون لكم نحن ثورة تي في. بنحب نحس حالنا انه نحن معكم، وبنحب لكم مبروك اللي حققتوها، وانتم الامل. بليز give the floor to Nada to introduce you and to start the Instagram. يكون عافية، بشوفكم later. ندى عم تسمعوني؟ اوكي، ما كنت عم بسمع طارق منيح، هلا عم تسمعوني؟ Perfect. We can hear you. مساء الخير جميعا، واليوم مساء خاص لضيوفنا لانه بنعتبرهم الامل تبع الوطن. ليش الامل؟ لان انتم شبابنا ومستقبل وطننا، ولان هالمره اعطيتوا الامل للناس بالتحدي اللي قمتوا فيه بالجامعات من اجل التغيير اللي هو عنوان لقائنا اليوم. وهالشيء صار بالتكافل وبالإيداء بانتخابات الجامعات الخاصة، وعلى أمل أنه هيدا النجاح ينتقل بالمستقبل على الجامعات الوطنية، وأكيد ينتقل على البلد ككل. رح أعرف شوي عن ضيوفنا باختصار، أو بعدين هن بخبرونا عنهم أكثر. عنا آية أبو صالح. آية عضو بمجلس إدارة نادي العلماني بالجامعة اليسوعية، ومبروك ربحك الرئاسة لطالب بكلية الحقوق. عنا لين حركة. لين 5 سنة هندسة ونائبة رئيس مجلس الطلبة بالLEU وترشحت مع جاد. عنا جاد بنجاريان، 2 سنة تلفزيون وفيلم، أو عضو بمجلس الطلبة بالLEU ببيروت، وعضو عام بمجلس الطلبة بالLEU ككل. عنا آية قاسم اللي هي آخر سنة بمجال التغذية بالAUB، ترشحت على لائحة المستقلين اللي دعمها النادي العلماني وربحت. ولاست بت نوت ليست عنا محمد جودي، آخر سنة كمبيوتر ساينس بجامعة الحريري، ومع زملائه قدروا ياخدوا 4 مقاعد من أصل 9 بمجلس الطلبة. بتصور أنا كتير محمسة أتعرف عليكم أكتر، وبتصور هلأ المشاهدين بدهم يعرفوا كتير أكتر عن الإكسبيرينسز تبعكم. بس أنا هلأ رح انتقل لوسام يافي، هو يعرف عن حاله شوي ويبلش هو الأسئلة، ونرجع بناخذ وبنعطي كلنا سوا. شكرا ندى وشكرا طارق. أهلا وسهلا بالجميع. مثل ما قالت ندى، نحن بنفتخر بكل اللي عم تجربوا تعملوه بالجامعات. أنا اسمي وسام يافي، ونحن جزء من مجموعة أنا القرار. ونحن بنسعى عن نفرجي خلينا نقول أو نخلي العالم تسمع أصوات من الثورة اللي عم بتسعى وراء التغيير. نحن بنآمن بعدة مسائل، منها البيل اوف رايتس أو حقوق المواطن اللبناني. ونحن من خلال هالسيريز اللي عم نعملها الويبينارز للبيل اوف رايتس عم نجرب نحكي مع عدة خلينا نقول أطياف من المجتمع اللبناني، اللي هن عملنا حلقات مع النساء اللي على الأرض، هلا عم نعمل مع الشباب اللي عم يعملوا تغيير على الأرض، وإن شاء الله بالمستقبل نقدر نعمل كمان حلقات مع غير أطياف من المجتمع اللبناني اللي كمان عم يجربوا يعملوا هالتغيير. برحب فيكم كلياتكم. اللي حنجرب نعمله هو في عنا أسئلة مشان هيك نكسب من اللي انتم عم تختبروه بحياتكم كشباب لبنانيين. بس كمان حناخد أسئلة إن شاء الله من الجمهور، وندى is gonna keep an eye on الفيسبوك so that إذا في أسئلة جايين من فيسبوك نقدر نطرحه عليكم. منيح هيك؟ alright. طيب خليني بلش. أول شيء بدي أعطي فرصة لكل واحد منكم يحكي عن خبرته قبل الثورة ولحد ما لما وصلنا للثورة. بحب اسمع انتم من صوتكم ومن خبرتكم كيف عم تعيشوا، كيف عشتوا هالمرحلة وشو عنت لكم، لحتى بعدين
نجرب نفهم كيف وصلتوا لنقطة قررتوا أنتم تشاركوا بالانتخابات الجامعية إلى آخره. بس قبل ما نوصل لهالنقطة بحب أعرف من كل واحد منكم كيف كانت خبرتكم الحياتية لوصلتوا لنقطة أنه ترشحوا نفسكم. فخلينا نبلش بركي ب خلينا we'll try to do it based on alphabetical order, so we'll go with Aya Abu Saleh. Aya? Hi hi تسمعوني؟ إيه. إذا بدي شوي أعرف عن حالي، أنا كنت عايشة كل حياتي برا. أهلي هاجروا أنا وصغيرة، كنت عمري السنة، يعني ما ربيت هون بلبنان. بس ما كنت غريبة عن لبنان، يعني كنا نجي كل ما يكون في فرصة ننزل. يعني عندي الكولتشر وكل شيء بلبنان، بس ما ربيت هون. وكنت حابة أرجع. ووقتها صار وقت اليونيفرسيتي قلت بدي أدرس حقوق. وحقوق لأنه وين تدرس حقوق بتمارس بالبلد اللي عم تدرس فيه. قلت بدي أعيش بلبنان عبالي أرجع. هيني هلأ صرت 3 سنة حقوق. وأول ما فتت كان بدي ألاقي مجموعة هيك بتمثل القيم تبعولي. ويعني أنا من وقت صغيرة حاسة إنه أنا عايشة برا بلدي لأنه ما في فرص عمل لأهلي. بعرف إنه في شيء غلط بالبلد، وكتير بدي إنه أكون مع مجموعة عم بتحارب هذا النظام اللي هجر أهلي. فتت معهم، فتت بطالب وفتت بالنادي العلماني. وبعد 3 سنين هلا عم نبلش نشوف ثمار كل الشغل اللي كنا عم نقوم فيه من 3 سنين لهلا. هن من قبل يعني، بس انا من وقت ما فتت. وتجربه كانت كثير حلوه. وهلا الابروجي تبعنا هلا كثير مبسوطين لانه finally we can put our ideas first. والتغيير جاي من قلب الطلاب إن شاء الله. Thank you, Aya. Leen, you're next. Hi, أول شيء بتقول thank you for this initiative. عن جد it means a lot that finally we're being seen by people who are already involved يمكن بهذا العمل السياسي من قبل ما نحن نكون واعيين على what it means to be politically active. أنا as a student I've been working on elections with other independent candidates يعني supporting them for the past 3 years. هالسنة قررت أترشح لأنه حسيت في possibility of a seat being vacant, of no one occupying that seat. So طبيعي naturally, just because I know I can have a role and I can support students, I wanted to be there. I ran for elections. We worked together collectively as independent campaign. كان عم نشغل عليه for 3 years. This was our 4th, and we got, I think, the best results historically that have ever been achieved in LAU student councils and across Lebanon, because LAU elections were the first to kick off نحن نحب نسميها a ripple effect, because عن جد it was really nice to see it happening in every university. And I think what's the most special about this year is that we are able to work collectively يعني across student councils from different universities, because for once عم نحكي بمطالب التلاميذ، ما عم نحكي بأحزاب، ما عم نحكي بانتماءات حزبية. We're talking truly just about the students. And this is why I'm very excited about the work that's being done this year, honestly. Thank you, Leen. Thanks. Mohamed? Hello. Good evening, Mr. Yafi and Ms. Nada. Good evening, the fellow winners. I just wanted to keep it brief. We actually never had much interest in politics يعني قبل 17 تشرين. بس I guess as everyone knows صار في حالة وعي يعني على صعيد المجتمع وخصوص الطلاب إنه نحن we don't want to live with those like the previous 30 years of failed system of failed measures. فنحن we actually wanted to start change. We don't have a club للأسف إنه ما كنا مفكرين بهالشيء من قبل like a secular club or anything. So we actually it was individual efforts. حكينا مع بعضنا جمعنا list وطلعنا فيها. We kept our expectations low, but we actually yielded 4 out of 9 seats. هيدا مش صاير من قبل بحياة الجامعة عنا. It's a great start. We're hoping to actually and yield more seats perhaps for the next upcoming years, perhaps in a club. وانت محمد من قبل ما تفوت انت بجامعه رفيق الحريري قبل ما
which education program? What are you studying in RHU? Okay, I'm studying computer science حاليا. Computer science, yes, thank you. الجامعة. Good. Okay, next up, Aya Kassem. Aya? Yeah, I'm here. أنا قصتي بتشبه قصة آية as well. إنه I wasn't living here. كنت عايشة برا تقريبا أكثر من نص حياتي. ربيت برا وما ربيت ببلدي. وكمان عرفت لأنه أنا برا البلد وبعيدة عن my big family هون، يعني في شيء غلط بالبلد، لهيك أهلي ما بدهم يرجعوني. فمن أنا وصغيرة ما وعيت لا على أحزاب ولا على شيء، وأخذت هذا الشيء معي على الجامعة، وبلشت أنا أكون active من السنة الماضية قبل ما تصير الثورة. كنت حتى نازلة مرشحة أزوال، بس unfortunately إحنا ما صار عنا انتخابات بالAUB. وعن جد يعني بس نحن كنا يعني ليلة 17 تشرين عم نجهز للانتخابات اللي حتصير بالجامعة، وتاني نهار صار شيء أحلى من الانتخابات بكتير. ربحنا بلدنا، ما ربحنا انتخابات. يعني انتفاضة 17 تشرين كان شيء كتير مهم لنا كنادي علماني بالAUB، وبفتكر لكل الشباب الصبايا اللي هون، لأنه شفنا لمرة عن جد وعينا على أمل، وإنه نحن رح نكون عن جد التغيير. وما بقى مثل ما قال قبل محمد، نحن ما بقى بدنا نعيش بهيدي sectarian parties وهالتقسيم وهالتفريق اللي يعني result من 30 سنة لليوم. Thank you, Aya. Jad? Hello. First of all, can you hear me well? Yes. Yes. Awesome. I was always, and I would like to believe that I was always politically outspoken when it comes to الأوضاع السياسية والاجتماعية والاقتصادية اللي كانت عم تصير بالبلد. And I had honestly no رغبة إنه أترشح على المجلس الطلابي بالجامعة. ولكن في حدا من النادي الاندبندنس بالأليو دفشني وخلاني إنه أترشح. أكيد the surrounding environment with the motivation اللي إجت من بعد 17 تشرين خلتني كمان أترشح. أنا I am sick and tired of مثل ما كلهم قالوا of the sectarian confessionist corruption that we are faced with every single day. وغير عن هيك the justifications that are given for this sectarianism اللي عم نعيش فيه كل يوم، انه ما كتير بتحمل انا شخصيا someone who wants to live in this country, and if they want to find an escape and exit and leave, they cannot because of the current political situation. يعني it's blocked from everywhere, from all sides, and the only or the primary thing that I look for is to change, and I believe change is possible, if not by revolution, then by reform. And we all saw that reform is doable and it's feasible, and we see it right now in universities, and hopefully soon مع النقابات أكتر وأكتر وبنرجع بنوصل لفوق أكتر كمان. Thank you, Jad. طيب خليني أطرح السؤال عن الثورة. بلشت الثورة مثل ما كلنا بنعرف ب 17 تشرين. شو عانت لكم الثورة؟ يعني أنتم جيل صاعد وعم تتعلموا بالجامعات وعم بتشوفوا التغيير اللي عم بيصير حواليكم. شو عانى لكم اللي شفتوه على الطرقات؟ شاركتوا بهالشيء؟ وإذا this is not a value judgment طبعا، فيكم تكونوا شاركتوا بعدة طرق. so كيف شاركتوا؟ قبل ما نوصل لقصة الانتخابات. فشو عانت لكم انتم الثورة لما بلشت وكيف شفتوها؟ Leen, do you wanna? أكيد I can go ahead. هلا أنا during the revolution وقت it started, the first couple of months I was abroad, and I think everyone can relate when I say this is the worst feeling. إنه I was abroad بس mentally و emotionally I was in Lebanon. فكتير عانت لي الثورة، كتير حسيت the thoughts and ideas and ideals and values that I have were materializing. I was seeing my people speaking of things that I knew were very true, but for once بطل عنا حاجز خوف، صرنا قادرين نحكي بهول القصص، مش عم نحكيهم بس بقعدتنا بالبيت، عم نحكيهم بالطريق، لأنه هالقد ما بقى فارقة معنا
هالقد we want to see things starting to become better لأنه we deserve better than what we're seeing right now. I think من هالمنطلق بقول إنه الثورة هي كانت it was a moment where الرأي العام وعي. قبل كنا وقت نشتغل حتى على صعيد جامعة نحس التلاميذ they don't see what we're seeing in the sense that we know sectarian parties control elections, we know sectarian parties take advantage of the students لحتى يبلشوا يفوتوهم into the system of corruption وهيدا الاتكالية. فقبل ما كانوا يشوفوها قبل الثورة، من بعد ما صارت بالإعلام، من بعد ما صارت بالطرقات، من بعد ما صار كل العالم عم يحكوا بالفساد، there was no way of avoiding it. لدرجة نحن this year during elections we didn't have to come up to people ونقول لهم you have to vote for unaffiliated candidates because they knew. نحن بس اللي كان علينا إنه نثبت حالنا ك people who are worthy, ك people who have merit and competence and are able to represent those students, which was more than what we could have asked for in terms of student support. وهذا بيعبر عن رأي عام بالآخر. So أنا بحس الثورة بعد ما وقفت وبعد ما خلصت نحن هلأ عم نشوف الثورة it's being translated into institutions, policy, it's being translated into places where we can see real change that affects all people. حتى لو ما بعدنا بالطرقات بس نحن موجودين و we're active وما عم ننام قد ما عم نشتغل يعني. يعطيكم العافية. آية أبو صالح، how was it for you؟ كيف الإكسبيرينس تبعك لما بلشت الثورة؟ شو عانت لك على الأرض؟ كيف شيء؟ قبل بجمعتين من ما انطلاق الثورة كان في عنا الانتخابات بإيفلان عنا، ووقتها جبنا مقعد واحد، وما حأكذب عليكم بوقتها أنا كنت يعني صارت تاني سنة عم بشوف طريق مسدود، كنت عن جد عم بقول إنه خي ما في أمل، وبعدنا نفس الشيء. إذا بتشوفوا نحن الكامبس تبعنا وقت الانتخابات هيدا من هون وهيدا بشد العصب الطائفي، هيدا المقاومة، هيدا وبتحس البلد نحن نموذج عن البلد يعني نحن طلاب، فقلت إنه عن جد ما حيتغير البلد. قبل بجمعتين انطلقت الثورة وصار الخطاب اللي كنا نحن عم نحكي فيه صار هو اللغة اللي عم نحكيها صار عم تنحكى بالثورة. تحت عم يحكوا بالعلمانية، عم بيحكوا بالديمقراطية التشاركية، عم بيحكوا بإلغاء النظام الطائفي. من جمعتين كنا وما كان حدا أبدا جد شو صار. فهون صرنا نقول لا يمكن في أمل، وحتى الطلاب اللي كانوا ضدنا وكانوا بوجنا صاروا عم بيحكوا، عم يجوا لعنا يقولوا لنا طب ليكوا احكوا لنا شوي شو يعني علمانية، تعالوا شوي شو هيدا شو بدكم. فمن هون عطتنا يعني إذا بدك الثورة عطتنا البوش الكثير كبير، وخلت الخطاب تبعنا يكون هذا خطاب المين ستريم الكل عم يحكي فيه والكل is interested in. For us this was the biggest accomplishment we made. This would have happened without the ثورة، وهذا الوعي اللي كان عم يحكي فيه جاد اللي صار من بعده it's thanks to the ثورة. So أكيد عطتنا شيء كثير كبير. محمد, how was your experience? Okay, the experience starting من 17-20, it was seriously life-changing. We all remember when speaking about politics alone was just a taboo. Criticizing politics was a taboo. 17-20 كسرت هدول التابويات اللي موجودة قدامنا. رحت على مظاهرات كذا مرة، تعرفت على ناس من very different ideologies. كنا نازلين لسبب واحد، لسبب إنه في منظومة وفي يعني يا نحن يا هي بالنهاية. صرنا كتير well informed about politics أكتر، وصرنا نعرف إنه في بديل. ليه نحن بدنا نصطف هون أو هون أو هون؟ لا، فينا نصطف ضدهم كلهم ببديل واضح، بديل موجود يعني من زمان موجود بس هلا يعني انتبهنا له. ولما نزلنا على انتخابات الجامعة basically مثل ما لين قالت we didn't even have to promote ourselves أو نروح نحكي للستودنتس إنه please صوتوا لنا، حكينا بنعملكم بنسويكم. إنه we just had to declare a program بلبي طموح للستودنتس اللي بالجامعة عنا. It targets their needs and we just had to declare our independency إنه نحن ما تابعين لحدا we're just working for you، ويعني in hopes إنه we represent you well. Very interesting. آية قاسم, how was it for you? كيف الإكسبيرينس تبعك كانت لما as you faced من let's say you're coming back من بلد من برا قلتي and all of a sudden things are not changing and then بعدين صارت الثورة. How was it لإلك؟ كيف اختبرتي هالشيء؟
مثل ما قلت لك قبل شوي، نحن كنا يعني تاني نهار على اساس elections AB، وانا كنت a candidate that year، ونحن كنا يعني كثير محمسين لهيدا النهار، لانه كنا يعني كان عندنا هاي هوبس. نحن our platform بالجامعه بيحكي عن حاله قد ما نحن كنا منظمين وكنا بنسمع للتلاميذ، وكنا عن جد يعني نحن اذا you see our platform تعرف انه نحن كله للتلاميذ. فتاني نهار وقت صارت الثوره لقينا تلاميذ مثل ما قالت آية انه التلاميذ كانوا عم قبل بنهار عم يقولوا لنا ما حنصوت لكم، انتم ما بتمثلونا. لقيناهم تحت عم يقولوا الشيء اللي نحن عم نقوله، عم يطالبوا بالمطالب اللي نحن عم نطالبها. شافوا الخطر، كثير قصص عم بتصير بالبلد اللي نحن حذرنا عنها عم تنقال والعالم وعت. فهيدا كان يعني بالنسبه لي من اجمل الاشياء اللي شايفتها بحياتي، لانه الثوره هي صح مثل ما قالت لين انه احنا هلا منا بالشارع مزبوط، بس بعد الثوره كل يوم عم بتصير. بس نلاقي العالم عم بتفكر بطريقه ثانيه، بس نلاقي على السوشيال ميديا بوستس وستوريز عالم عم تنتقد حدا او عم تحكي عن حدا يمكن ب 100 سنه قبل ما كانت تحلم تجيب سيرته. بنلاقي نحن انه عن جد العالم بلشت خلص قرفت وبدها تغير. وانا يعني بقول انه نحن لو عنا هلا الشانس او ذا باور نحن نقدر نصوت او ننتخب، بيكون لعمرنا جيلنا بيكون الريزلت completely different. وعن جد كثير شكر كبير للثوره اللي صارت، لانه العالم كلها بلشت تفكر غير وصارت تشوف انه نحن هيك كيف نحن عايشين it's not sustainable، وما رح نقدر نضل هيك حياتنا، ما رح نقدر نجيب عيال هون، ما رح نقدر نكبر هون، وما حنقدر حتى نعيش اهلنا بطريقه منيحه بس يكبروا مثل ما هن ساعدونا وربونا، نحن ما حنقدر نساعدهم ونكون حدهم بس يكبروا. فوعينا على هذا الموضوع، ونحن مش قابلينه ونحن رافضينه، ونحن عنا البديل، ونحن البديل ونحن الحل. جاد سوري بس بدي ازيد شغله. ما بعرف اذا هذا الشيء صار عندكم، بس هلا من بعد ما صارت الثوره المطالب اللي كنا عم نحكي فيها اضطروا هلا الاحزاب يحطوها بالبروجرام تبعهم، لانه صار هيدا الخطاب المضبوط. يعني ما بعرف اذا صار يعني صار كل شيء كانوا عم يتمسخروا يقولوا لنا انه نحن كومونست ونحن ما بعرف شو، صار اضطروا هلا انه يحطوا كل شيء يمكن نحن عم نحكي. فهيدا فوز لنا، بنعتبره واو انها اتس وين وين. نحن كمان صار عندنا نفس الشيء. keep that thought لأنه I'm interested in learning more about the programs والopposition اللي صار during هذا. So keep that thought please for slightly later on. جاد؟ أنا كنت دايما إذا السؤال بعدنا عم نحكي عن شو بتعني لنا الثورة، شو عنت لنا الثورة خاصة بعد 17 تشرين. أنا كانوا أهلي نزلوني على انتفاضة 2011 ونزلوني على انتفاضة طلعت ريحتكم 2015. وقتها ما كنت هالقد politically aware and open and knowledgeable about what was going on. I was still a young child يعني بآخرتها. بس بعدين before the ثورة as you asked and then after October 17 I think my perception of everything changed, and خصوصا أنا إنه I study TV and film. I believe يعني I would very much like to cross my major and the revolution and the ideologies of revolution هلا at this moment. I believe film is an amazing way to share a message and spread a message, and I believe I would like and I would love and appreciate myself more to use this medium that I have between my hands to عن جد tell the story about the Lebanese revolution. Because okay 2011 2015 هم بتعينوا صارت الانتفاضة وقتها، بس ركبوها الأحزاب السياسية. يمكن ركبوها الأحزاب السياسية هالسنة كمان بأكتوبر 17 they may or may not have. بس مثل ما كلهم قالوا، مثل ما أنا قلت the first time I spoke, if not by revolution then by reform. يعني we are always there، نحن موجودين في alternative مثل ما قال محمد، في بديل. بس تشافوا الناس والطلاب وكل الناس يعني النقابات وانتخابات وطلاب وكذا، بس تشافوا انه في alternative اضطروا يتجهوا على alternative. there is no choice but the alternative. نحن هون ما عم نقول انه أنا شخصياً و I believe most of them if not all agree with me، ما عم نقول that independency and secularism is معيار أو condition لتوصل أو لتحقق أو لتغير. عم نقول إنه كindependent وكsecular we do not perceive هيدا المقعد
as مجرد منصب مثل ما الأحزاب السياسية الموجودة هلأ they perceive it. هيدا المقعد منصب لأنهم as a for the CV for their reputation. نحن هيدا المقعد فرصة لنغير، مش لنحطه على البورتفوليو تبعنا ولا نحن أخذنا مقعد بمجلس النواب، نحن أخذنا مقعد بمجلس الطلابي. لا، نحن هيدا المقعد بدنا إياه we're gonna fight for it to change, not to put it on our portfolio. So I believe October 17 revolution نزلت وصورت I documented a lot because I believe these stories are important. I also joined a media outlet that was created after October 17 revolution. I don't know if you're aware of it. It's ThawraTV, Thawra Media. I also joined them, and Amjad, we were telling stories, and the stories were very, very hurtful, very meaningful, very, at some point, very disgusting to know that these people are living in such situations that no one, even the mainstream media, doesn't know about. يعني نحن we see as October 17 as the beacon of light, if I were to say it. انتوا كنتوا سؤال شوي general قبل ما نفوت بالuniversity, and I think we may have a couple of questions that Nada might be collecting as well. But before we get to that, انتوا انتمائكم للبلد او كلبنان تغير مع الثورة او ده هو ذاته؟ كنتوا من قبل عندكم حب للوطن وده او ذات، or how was انتمائكم من بعد ما شفتوا الثورة؟ Did it increase? Is it still the same? Did it decrease? How was that؟ يعني حسيتوا في انتماء شيء anything to do with the citizenry or with انتماء, or what was your feeling? Maybe Aya Kassem, could you start this time? Yeah, أكيد. أنا to be honest أنا I've always been independent، وأنا من العالم اللي كتير يعني بحب بلدي، ومن العالم اللي ما بدي فل بس خلص، لأنه أنا كتير انتمائي لوطني يعني شيء ما في حتى عبره. وأنا من الناس اللي وقت بلشت الثورة يمكن ما كنت قادر أنزل كل يوم، كنت جرب قد ما فيي أنزل، بس أنا كنت دايماً عم بعطي support on social media وعم ساعد بقد ما فيي من كل الطرق، لأنه أنا بالنسبة إلي إنه ليك شو عم يصير فينا اليوم؟ في بلاد بقى ما عم تستقبلنا، في عالم ما بدها إيانا عندهم بقى، نحن عم نطلع لبرا عم نتبهدل، عم نروح عم نسافر على بلاد بطريقة illegal. إذا أنا ما رح كون هون ببلدي وغير لأقدر على القليلة أنا واللي حوالي يعيشوا بطريقة أحسن وبعيشة أحسن، وما بدنا نضطر نفكر إنه بكرة قد إيه صار الدولار، وبكرة من وين بدي أجيب الأكل، وبكرة كيف بدي أحط أولادي بالجامعة أو بالمدارس. مين رح يعمل هيك؟ إذا أنا ما رح كون هون لبلدي، مين رح يكون هون لبلدي؟ الناس اللي خربوه من 30 سنة أو مين؟ أو الناس اللي هلا بعدها محزبة عم بتدافع عن أحزابها. يعني نحن مثل ما قلت لك قبل شوي نحن الحل، وإذا نحن منفل ما رح نلاقي أي تغيير، وأنا ما بقبل فل لأنه بلدي إلي ورح يضل إلي وما رح خلي حدا ياخذ مني. Leen? I love what I was saying and I completely agree. إنه بالنسبة لنا يمكن كل حدا in our generation we know we're attached to this country. رغم كل شيء there is a sense of attachment where whatever you do, no matter where you go, خلص في شيء بيربطنا لهالبلد لهالأرض اللي هي بتعبر عن our culture، بتعبر عن our background, and no one is supposed to feel isolated from their own nation. That's one of our very basic rights يمكن as humans, and it's the very least that we could have as humans. فأنا دايما بفكر إنه لو أنا خلقت ببلد تاني, how much of me would still be the same? This is a question I always used to ask myself. وبعد الانتخابات صرت أقول I would be a completely different person. إنه عن جد the way that we are brought up and the things that we learned and the awareness that we have as young adults in this country, I don't think it's comparable to a lot of other countries. And that's why I have a lot of hope for what we're going to do or what we're going to achieve together. It's because I know for a fact that we have been through a lot together collectively as a nation. And this is what makes us Lebanese. Sad to say, but it's a fact. And we need to start working and appreciating what we've already been through in order to achieve everything that we have in mind, because we are capable of it. And every day we're proving that. So
a huge part of me is very proud to be Lebanese today. جاد انت قلت انه انت لما كنت طفل اهلك كانوا عم بياخذوك على المظاهرات وعلى you know to parts of the different bouts of the revolution بلبنان اللي هي بعدها لهلا. انت احساسك بالانتماء هل زاد من وقت الثوره؟ كيف احساسك بالانتماء؟ what do you think is at the essence of what's driving you now? أنا يعني to answer this question from a basis, October 17 my hopes and my إنه انتمائي للوطن للبنان عالي كتير. قبل كلنا كنا عم نشوف الأوضاع السياسية والاقتصادية اللي كانت عم تصير ب 2019 وكلنا شوي شوي بلشنا نخسر الأمل وتشكيل حكومي ما تشكيل حكومي وكذا ويمين شمال. رجعوا أكتوبر 17 pinpoint عن جد للأمل اللي that was built inside me. كتر مع الوقت الأمل as the revolution progressed, as the protests progressed والمشاكل اللي فتناها مع المكافحة وأكيد يعني هول الأشياء. بس at some point بلشت تلاحظ إنه لا we aren't really changing, we aren't really doing anything. الأمل بلش يوطى after August 4th. الأمل وطي أكتر و after specific moments during the revolution نسمع خطابات ناس سياسية وخطابات ناس in people in power بلش يوطى أكتر وأكتر وأكتر. بس رجعت قلت لحالي وهون أنا بدي كرس شيء قالته آية قاسم شوي إنه إذا مش نحن اللي حنغير مين؟ وإذا مش هلا مين؟ يعني نحن ليش بدنا نفل ونترك هالوطن؟ لمين بدنا نتركه؟ لمين يعني شو حيبقى من هالوطن لينترك لحدا؟ فينا نروح هلا فينا نروح لو عنا القدرة بنروح بنسافر بينترك الوطن بيعملوا الفيل بالدنيا. بس this isn't how I want to leave Lebanon. This isn't how I would want to raise a family here. I would want to start a future here. This isn't how I want to raise a family and start a future. Not in this scenario, not in this case, abadan. Especially with the country as beautiful as the country that I live in today. It's such a special country. وانتمائي للوطن قد ما حيكون في hopelessness بوجهي حيكون في a spark of hope and a spark of إنه نحن we can really do something بوجه. There's always this internal conflict, but I believe this spark of hope is gonna somewhat, some way be 2 steps ahead. Abu Saleh? Yeah, I mean, it's a mix of what everyone said. It gave us this reassurance that the country can be fixed, and therefore you start loving the people more, people maybe you wouldn't have met in your life, عايشين ببعلبك أو عايشين بشي محلات يمكن ما بتروح إلا زيارة تعرف عالم من كل الريجنز وبتصير تشوف what binds us all is this flag, this amazing flag, and it makes you love it more than when our lovely leaders, they try to separate us every chance they get, and they try to make us think, no, we're just communities, we're not a country. The Thawra proved it wrong. So yes, obviously, it made us love the country more. Mohamed? So I think يعني كلنا بشكل عام we loved Lebanon حتى قبل the revolution. Maybe maybe the revolution just made us more aware about this love. صرنا أوعى أكتر كيف بدنا نشارك لخاصة ننقذ البلد بهيك وضع كتير دقيق. I think that's a great way to express your love for your country by action, not just by talk. بالنسبة اللي قاله جاد about wanting to raise a family here, wanting to even continue your education here, it's a very hard task. يعني مثلا هلا I want to continue with my postgraduate studies, the Cafe Masters. بستغرب إنه ليش ما بده يكون في بلبنان Masters. شو ناقصنا ليكون عنا research facilities؟ شو ناقصنا ليكون عنا actual universities فيها research departments؟ بيطلع عندك إنه you can't just get a license ل certain master's degree بلبنان
لحد ما يمشوا لجامعة تانية على 6 و6 مكرر مثل ما كل شيء بيصير في البلد يعني. ف it's very sad إنه you have to go outside, continue outside، ما فيك تكفي ببلدك. يعني هذه يمكن مشكلة ما كل الناس بتواجهها برا، خاصة بأوروبا أو ببلاد برا. ما بيفكروا إنه الهجرة جزء طبيعي من يعني من process لحياتهم. فكروا إنه أوكي أنا في ضل بدولتي، بتعلم بدولتي، اشتغل بدولتي. نحن للأسف بسبب الريعية يعني بشكل عام صار جزء منا بيقول إنه يعني صار the norm إنه أنت تهاجر لبرا، تدرس، تشتغل، يمكن ترجع يمكن ما ترجع، بس للأسف هذا صار the norm عنا. Nada, you have some questions coming from Facebook. وسام أنا I have actually few remarks بفيسبوك هلا بحكي عنها، بس قبل أنا كان عندي actually سؤال. كانت لين بالأول عم بتقول إنه بتصور لين يمكن كانت عم تقول إنه هيدي السنة بالانتخابات ما اضطروا يعملوا مثل ما كانوا يعملوا من قبل، يجربوا يخلوا العالم تنتخبهم. العالم هي منها لحالها صار عندها awareness وانتخبتهم. هي العالم اجت لعندهم، ما هن راحوا عند العالم. لينا قد ايه بتتصوري هل هيدا الشيء صار من وراء ثورة 17 تشرين، ولا صار هالشيء لأن يمكن الأسلوب تبعكم تغير بالانتخابات، ولا اثنين؟ إذا بتقدري بس هيك عبالي أتعلم من هالإكسبيرينس اللي حكيتي عنها. أكيد. I think it was both. مثل ما قلت نحن ب-LEU I think بكل الجامعات we adapt our campaign حسب كل سنة what we see the student body is going through. يعني ب-LEU ما كان فينا نجي من 4 سنين نقول لهم we're calling for secular, leave your political parties, they're wrong, we're right. No, كنا نقول لهم vote for merit. We want you to vote for people who are competent. This person is competent, they have a good program, vote for them. شوي شوي we walked with them step by step لحتى وصلنا لمحل صرنا قادرين، و this is where I think ثورة لعبت دور كتير كبير، صرنا قادرين نحكي عن what's wrong with political parties and how they affect institutions. So نحن هالسنة the main focus of our campaign كان أكثر من إنه vote for us because we're unaffiliated، كان it's focused on transparency. يعني نحن we're clarifying كل محل تتدخل فيه أحزاب السلطة السياسية لحتى يبطلوا elections. They're actually providing equal opportunities for all candidates. So we were clarifying هول الأشياء، وهن the students already know us, they trust هول العالم اللي لهم كذا سنة عم يشتغلوا بقلب الجامعة for the same cause. بس وقت شافوا the same thing being translated on the streets, I think that alone created هذا اللي بنسميه political awareness، إنه هن عندهم وعي على أهمية إنه يكون في حدا عم يحكي باسمهم، عم بيمثلهم. قبل كان student council is this inactive kind of irrelevant body بالجامعة. They attend some meetings. كان في very active members within the council، بس as the perception of the student council was not taken seriously، لأنه كان الكونسل دايما يوقف مع الجامعة مع الإدارة. نحن this year we have an opinion as a council. وقت عم يغلى القسط نحن عم نقول لا، we're completely against this decision. These are things that we do because we're unaffiliated، لأنه ما في حدا عم يجي يقلنا this is what you have to think, this is what you have to believe. And the students knew that automatically لحالهم، لأنه كانوا عم بيشوفوها بالأخبار، كان عم ينحكى فيها أصلاً. The discourse was completely different، وهلأ they trust us to stand by them. ما بقى في هذا الخوف إنه الستودنت كونسل عم يشتغل مع الإدارة أو الستودنت كونسل تابع لحدا. No, we're independent, we're speaking your language, so automatically they have to trust us. اوكي. وبتعتبري في كتير عالم ما كانوا ينتخبوا قبل هيدي السنة انتخبوا؟ وهل بتتصوري انه في عالم اكثر بالجامعات عم تقلب شوي شوي، يمكن ناس بعدها مع الاحزاب وبعدها ما عندها التوعية الكافية، بس بتعتقدي انه شوي شوي رح تقدروا انتم يعني بالبروجرام تبعكم تقدروا تعملوا awareness اكثر تخلوهم شوي يطالبوا بحقوقهم أكثر، يوقفوا معكم تقدروا تطالبوا بحقوقكم سوا؟ أكيد. نحن ever since we started introducing independent candidates automatically على the participation rate in terms of voting.
This is something we've been seeing over the years. And this year we had the highest, I think, rate of participation. Over half of the students were voting. And considering it was online, it was the first elections, those are very good results. لأنه كنا كثير خايفين التلاميذ ما يصوتوا يعتبروا إنه خلص النتيجة أكيد حتكون منيحة. So we're very glad إنه they did vote. This shows إنه they realized the importance of it. ونحن هلا أكيد we want to make sure that this movement is sustainable. يعني مش بس we went through elections, حتى throughout the year our job, our duty is to make sure that this political awareness is enhanced, and this happens through webinars, through discussions, through campaigns, awareness campaigns and projects that the council can implement, and that hopefully as clubs we can implement كمان لحتى نتأكد إنه التلاميذ عم بيشوفوا the effect of their vote. يعني this is how we start to مثل مش نقنعهم بس this is how they start to see the importance of political participation مش حتى بس awareness. اوكي جريت. في عندي شو definitely مليان قلوب ولايكس و لإلكم كلكم بقلب اللايف، بس عندي كومنت أنا رح أقولها لحدا، ما هي it's not a very constructive one, it could be a destructive one، بس أنا I'm sure عبالي حدا منكم جاوب على هالريمارك. الريمارك بتقول لا يا رفيق ما صارت الثورة، واجبك تنظم ثورة على الأرض، اللي صار هو انتفاضة خفيفة، ما في تغيير بالإصلاح اللي عم تواجهه. بقى أنا حابة ما بعرف يمكن جاد بليز إذا بس بتقدر تجاوب، لأنه sometimes معلي هيك لازم شوي نعطي awareness ونخبر العالم أكثر تيفهموا مزبوط شو عم بيصير. أكيد أنا مع هيدي الفكرة. هيدي فكرة تسمية اللي صارت بعد 17 تشرين ثورة، انتفاضة، حراك، موفمنت، ريفولوشن، اللي بدكم إياها سموها اللي بدكم إياها، بس we cannot deny إنه بعد أكتوبر 17 7 PM إذا بدكم ما بعرف، هيدا الروح الثوري الريفولوشن سبيريت اللي انخلق جواتنا، هيدي هي الثورة. ثورة مش يعني نزلنا، it's not always a protest on the ground, it's not always a march on the ground. مش دايما revolution يعني protest on the ground، لأنه يلي عم بيصير هلأ مع ملحم خلف، واللي عم بيصير هلأ مع الجامعات والمجالس الطلابية مع ال independent candidates، هيدي الثورة. نعم في بروتست على الأرض من بعد 17 تشرين، يمكن أول 10 أيام كانوا heavy duty protests مع آلاف وعشرات الآلاف، بس رجعوا مثل ما كنا نعرف خفوا شوي وكذا. بس اللي عم بيصير هلأ الريفورم، لأنه رحنا من revolution مثل ما قلت من شوي، رحنا على الريفورم، بطلنا عم نروح على protest، بس we can still call it a revolution. We are fighting corruption. We're not fighting it with fire. We're not fighting fire with fire. We're fighting fire with فينا نقولها عم نحارب الفساد قانونيا. هيدا القانون، تعطونا انتخابات، نحن عم نلحق الانتخابات. We are providing an alternative. الناس عم يلقوا alternative. هيدي ثورة. كثير فينا نقول عنها ثورة. 100% هيدا عدا عن القصص اللي حققتها الثورة اليوم. إذا الواحد بده يعمل مثلا اللي صار بالجامعات اليوم، هيدا تحقيق صار كمان ناتج من شو صار بالثورة. عندي سؤال من جينو. I'm curious, what is each of these young generations criteria for electing and supporting a new team leaders for the government? يمكن آية أبو صالح بدك أرجع أعيد لك السؤال آية. Criteria for people in the government. Criteria for electing and supporting a new team leaders in the government. What are the criteria that you would support? I think, I don't know if everyone agrees with me, but I think one of the best criteria we could hope for is someone who doesn't ما بيكون خطابه محصور على الخطاب الطائفي. أول ما يصير فيه يعني خلص هالبريك من هذا الخطاب، وبيصير الواحد أوكي إذا أنت مثلا
ما عندك الخطاب تبعك منه مبني على انه انا بدي اكون مسيحي بالدوله وبدي اكون عم بقوي مسيحيين. طب شو عندك غير؟ فهون بنصير شو عم نعمل؟ البوليتيكال ديسكورس بيصير على افكار، بنصير نحكي فينا. يعني انا حلمي نوصل لمرحله نحكي رايت وليفت، يعني التيبيكال رايت، يعني نوصل لمرحله واو في عندنا بارتي، هيدا البارتي رايت موفمنت، هيدا ليفت. طيب يلا بنشوف مين بدنا، مش مبني على هيدا عائلته شو، هيدا من اي منطقه، هيدا شو عمل بالحرب، هل هيدا اي طائفه بتمثل، وهلا انه هي طائفه قد ايه كبيره هلا بال 2020 وقد ايه لازم يكون تمثيلها. لا، وقت نوصل على واحد عنده برنامج سياسي وبيقدر يعطي افكار، هون هذا الكرايتيريا احلى شيء، يعني خارج الاطار الطائفي اذا بدك، الخطاب الطائفي. في Sorry, حدا if I could محمد؟ add something. I اكيد. could add something. Yes. Go ahead محمد. Great points you added, Aya. I just want to add one more thing. بدنا حدا مثل ما قلت برنامجه كتير سياسي وواضح، وبدنا حدا ما يخاطبنا emotionally، انه مثل ما هلا بخاطبك انت مهدد، هيدول بدهم ياكلوك، هيدول بدهم يلغوك. لا لا لا، بدنا انت مواطن بدولة eventually، منك يعني منك ضمن عشيرة، منك ضمن جامعتك يعني المسكرة، منك ضمن مجتمعك الخاص. في مجتمع بدنا حدا يحكينا scientific talk. We want someone who believes in science. We want someone who can offer us jobs maybe لنا يعني مش بس يقلنا بدي اعطيكم وظائف، يقلنا كيف انت ناوي تجيب وظائف، انت كيف ناوي تطلعنا من هيدي الازمه. someone with a vision. ما راح افوت بتسميات مع انه I think في حاليا على الارض We'll get to that point of تسميات or whatever you guys want in the last portion of the political analysis. قبل في زيد على قالوا جاد بليز. ايه قاسم، اذا فيك كمان تعطينا رايك. انا بس حبيت اقول شغله، انه مثل ما قال جاد شيء كثير مهم، انه الثوره صح انه هي ما عم بتكون على الشارع كل يوم، بس نحن عم نشهد التغيير بالفكر تاع الجنريشن تاعولنا. ومثلا شغله صارت بالاي يو بي انه احزاب they boycotted elections هالسنه وانسحبوا وما قدروا اصلا يشكلوا لوائح. هذا الشيء اول مره بنشوفه، انه احزاب ما عم تقدر تشكل لوائح وتنزل. كنا نحن دائما على الماينورتي، نحن كنا دائما مرشحين على اقل شيء يصير، نحن هلا عم نترشح على كل شيء. فبس مجرد يعني ما ضروري نقولها، بس انه معروفه انه الاحزاب اللي بالجامعه هن مدعومين من برا، وهن الاحزاب تاعهم بتقول لهم شو عملوا، فاحزابهم قالت لهم انسحبوا وما تنزلوا، واصلا ما كان في كانديديتس ينحطوا على الليست تاعولهم. بالنسبه لي هذا انتصار كثير كثير كبير للثوره، وهيك بنعرف انه نحن مكملين. الحمد لله. I'm glad to hear this. وسام، عندي كمان سؤال من طارق شرف عم بيقول now that you've realized that you can make the change, that you are the change, how do you plan to move forward while building one strong united front between all the universities and develop a major drive and spread ahead for the ثورة؟ يمكن رح اسال لين او هلا فينا نقطع السؤال يمكن على اكثر من شخص. وسام, if you want to go ahead. Yeah, a little bit later, because we wanted to kind of go through the actual process of the election within the universities, which will anticipate this question slightly. So please keep that, and we'll come back to it. And if I forget, please remind me. Thank you, Nada. So this gets us in the conversation لوقت ما صاروا بلشوا الانتخابات. And what Aya Kassem just said is really interesting, which is بلشوا ينسحبوا من بعض الجامعات بعد الأحزاب التراديشنال بطل بدهم. They didn't want to run in the case of AUB. Is that the case also with LEU, St. Joseph, RHU, ولا كان في معارك انتخابية in some of these? Were there mostly, or it was more like weak? Jad, you raised your hand. Go ahead. كان في انسحاب من بعض الأحزاب السياسية، ولكن في حزبين معينين إذا فينا نسميهم ولا بتفضلوا ما نسميهم. Go ahead. It's history. It's fact. Okay. الفاكتشوال ثينج اللي صار معنا إنه كل الأحزاب السياسية انسحبت ما عدا القوات اللبنانية وحركة أمل. نحن عنا ما زالك عم تحكي عن الانتخابات. نحن كأليو عنا كونسل بيروت وكونسل جبال وكونسل
University Council as a whole. It's 15 members in Jbel, 15 members in Beirut, and 5 interchangeable members بالuniversity council بين بيروت وجبال. It's changeable year by year. ك election process اللي صارت معنا هالسنة. As Leen mentioned previously, نحن in Beirut, I think she mentioned it, نحن in Beirut we took الأكترية. بس unfortunately in جبال القوات اللبنانية أخذوا الأكترية. ولكن لاحظنا إنه صار في نوع من التحالف بين القوات اللبنانية وحركة أمل، اللي هيدا الشيء يعني ما بيصير in real life، ولكن على نطاق الجامعة صار وتحالفوا ضد independence. بس غير عن هيك نحن still I mean it's something to be proud of course, and we did take the majority of the seats, and we found that throughout the elections throughout the council، يعني هون عم بحكيك تكونت الكونسل وكل شيء throughout the council and كيف تتعاطى الكونسل مع الاشياء ببلشوا ينسوا. يعني انا صراحه with my colleagues and acquaintances in the council كثير نسيت مين قوات ومين حركه. يعني انه at the very end of the day you are there for the students, you are there to work for the students and with and for the students. بس فترة الانتخابات كثير كان في صراع سياسي، لانه كثير كان انه طبعا كلنا بنعرف انه الديسكورس تبع القوات اللبنانيه كان throughout October 17 revolution انه هن من الثوره، هن بالثوره وهن على راس الثوره. كثير كان في هذا الديسكورس which was something that we did not particularly face in the elections, but personally speaking I think we faced a lot of aggressivity when it comes to التعاطي مع الكانديديتس ومع مناصري يعني وعناصر independent candidates من قبل عناصر ومناصري الأحزاب السياسية. كثير صار فيها هيك أنا شفت هالclash of events. Can I add one thing to what? Go ahead, Leen, and then I'll pose the same question بالexperience برفيق حريري University. Go ahead, Leen. You had a comment? I just wanted to add about like the post-election work لأنه مزبوط مثل ما كان عم بيقول جاد إنه نحن and I think this is part of how we choose to work as unaffiliated candidates is to make sure that the process is very collaborative وقت نشتغل ككونسل، لأنه بالنهاية كل حدا وصل على الكونسل، كل حدا صار عنده seat is representing students. نحن we don't work in the same way that they do، لأنه هن كانوا وقت يوصلوا على الكونسل يكون في majority تشتغل هاي الماجورتي the candidates أو the members that are affiliated to another group يقعدوا على جنب ينقسم الكونسل يشتغل نصه. بس نحن we were insisting بكل مرحلة إنه لا we are all involved, we are all active، لأنه ما عم نلعب حرب إلغا بالنهاية. Every person in the council is a human being, they have a voice, they have an opinion, and they're more than welcome to work with us in order to meet student demands. هيدا الريتوريك ما كان موجود قبل there was a lot of aggression بين council members حتى بعد ما يوصلوا على student council. يعني literally مثل ما بيصير بالنيابة يمكن حدا من القوات بيطلع بمشروع، حدا من الحركة بده يفشل له إياه، حدا من المستقبل بده يظبط هاي، حدا بيقول له لا ممنوع تظبطها، إنه it's counterproductive. So نحن this year we're trying to maintain إنه لا students are the priority, it doesn't matter where you're coming from، المهم عم نشتغل towards the same objectives. مين عنده الأكثرية بالLAU out of the 15? What's the count? ببيروت we have 9 out of 15, so we are the majority. ببيبلس Council we have 5 out of 15. However, Biblos Council we've never had more than one independent seat. So the fact that we got 5 and all 5 candidates got a huge number of votes. يعني لو كان عندنا candidates أكتر نازلين ببيبلس كانوا probably ربحوا. بس نحن we weren't expecting that many people to vote for unaffiliated candidates, knowing how the Biblos environment is. الناشونال الخمسة الناشونال اللي كان عم بيقول عنه. We had 14
من 30 سو نحن كنا majority بس مثل ما كان عم بقول جاد انه صار في تحالف بين القوات والحركه to make sure that we don't get the مثلا presidency seat بالuniversity council. However we managed to get presidency ببيروت. بس انه هول التحالفات نحن معودين نشوفهم دائما يعني 8 و14 بيتحالفوا مع بعض لحتى يكبوا الاندبندنس برا. It's always been that way. بس انه other I'm curious to see, and then I'll move to Mohamed, is were they challenged to task إن القوات مثلا إنه ليش عم تتحالفوا أنتوا مع أمل from some of the voters? Were they or by their opponents with election? Were they challenged to task? هول التحالفات هول التحالفات بيصيروا within cabinet elections. Cabinet election voting is anonymous. So دايما بتصير under the table deals. نحن we know about them because we're that close to how things happen. But it's hard to pinpoint مين صوت لك ولا مين بقلب الكابينت. So this is also something that we're working on to change the student bylaws لحتى whoever is voting in cabinet, their vote should not be anonymous. وهن بالنهاية عم بيصوتوا on behalf of students. So it's all a work in progress. بس دايما هول التحالفات بيصيروا as opposed to the reality يعني حتى. محمد كان بدي أسألك أنت خبرتك بالرفيق حريري يونيفرسيتي كيف كانت مع some of the traditional انسحبوا قوام وما عندكم كان شو اسمه معارضة انه كيف كان هلا نحن we don't have that many variety of political parties بجامعة رفيق الحريري because it's known حزب الاشتراكي وتيار المستقبل اللي موجودين فوق. But what was different this year, usually بينزلوا الاشتراكي ضد المستقبل. This year they were on one list as well. يعني كمان they're running against the independents. Since this was very new to us ما كان فيها التنظيم للأسف يعني ما كان فيها التنظيم ما كان فيها إذا كنا الفكرة كتير ببالنا hopefully هلا for the upcoming years مع الشباب والصبايا بباقي الجامعات we will have إن شاء الله some sort of communication سوا perhaps a front. I'm looking forward to that. And we managed to get 4 out of 9 seats which was a true achievement حياتها ما صايرة بتاريخ جامعة الحريري. You know, usually 1 seat, maximum of 2 seats بس لا تصير بهالشكل there's definitely some change. I can sense it بعد لقدام للبارلمنتري للبارلمنتري elections. كيف كان الرياكشن اللي خسروا ولا من الخمسه اللي ربحوا to be in partnership مع الاربعه الجداد من الاندبندنتس كيف how has the هلا okay there was yes it would have been a much worse reaction but the student affairs office at our university made sure ما نتدبح actually because eventually هي لمصلحة الجامعة يعني we're both working some way or another. يمكن نحن عم نفكر بطريقة تانية بس we're both working لمصلحة الطلاب لمصلحة الجامعة. ما حدا أكيد بده يؤذي الطلاب ولو إنه هن they have certain political affiliations. Surprisingly we're going well. We're going very well. We're voting on common decisions. بالنهاية لمصلحة الطلاب. يعني ما صار في clashes عنا بالجامعة unlike other universities ممكن صار فيها. آية أبو صالح بالسان جوزيف الانتخابات صارت بعتقد إذا ماني غلطان الجمعة الماضية or very recently if I'm not mistaken. كان في معارضة إنه ضد إنه كان في خلينا نقول opposition ولا كمان انسحبوا. كيف كانت الاكسبيرينس تبعيتكم؟ هلا نحن ربحنا تزكية ب5 كليات ما حدا نزل ضدهم. يعني احنا كنا نازلين ب12 كلية ب5 منهم ما حدا نزل ضدنا. هلا اذا بحكي عن تجربتي بإيفلان بالحقوق كان في بس يعني 14 اذار فرضت في بس القوات اللبنانيه نزلوا منفردا. هي اول مره بتصير بتاريخ إيفلان. ونزلوا كتائب عملوا لائحه مع كم مستقلين نزلوا ضدنا which is kind of weird since كتائب بيقولوا هن من الثوره وهن معنا بس نزلوا ضدنا. نحن كنا مستقلين من زمان كثير. فايه بس مثلا عنا طلعنا 8 مقعد out of 13. القوات اللبنانيه طلعنا 3 والكتائب 2 which is this is historic. This is the best we've ever gotten. We have a majority +1 which is amazing. We can finally put our projects first and it made it they have a crisis now. They're all dealing with a crisis because they're seeing
whoa, there's a in law vote sanction. They said no to them both, and they gave us their trust. So yes, that's what happened with us. I'm sorry, I need to leave. We have an episode with Riato, and we have to prep for it. But this was a great discussion. I'm sorry I have to leave. Thank you. But thank you very much for this. Thank you. Qassem, أنت بالAUB you didn't have opposition. How was the experience for you? إنه ما عندك إنه أنتوا انسحبوا كليا، ما كان في ولا صوت إجا ضدكم؟ لا مش كليا unfortunately. في ناس نزلت تحت شعار independent، يعني ما أعلنوا هن مع أي حزب نازلين. هيدا الشيء يعني شفناه، يعني وكثير منهم حتى ما قدروا يوصلوا للسيتس، لأن العالم خلص صار تعرف مين عن جد محزب ومين لا. بس ايه صار في boycotting للelections which is something، يعني انه هذا الشيء كثير خفف من العالم. ليش صار؟ لأنه كانوا عارفين حيخسروا، ولا إنه إجت الديسيجن من الحزب بحد ذاته، ولا إجت لأنه ما حدا بده nobody wanted to run؟ إنه what exactly happened for them to just completely disappear؟ اوكي سو اول شيء مثل ما قلت لك كانوا عم يلاقوا صعوبة انه يشكلوا ليست. يعني يعني كانوا مثلا عم ينزل 1 person بكل فاكولتي، مش على عادتهم، يعني كانوا قبل يعبوا كتير مقاعد وهيك. بس كمان انه هن كانوا عم يقولوا انه apparently هن خايفين من انه يكون في الفوتينج يكون مزبوط، لانه هاي اول سنه بنعمله اونلاين. مع انه انا كتير ناس حكوني وقالوا لي نحن كتير مرتاحين انه اونلاين، لانه we're not gonna get harassed on campus. تعال صوت لي وتعال مدري شو، يشيلوا العالم من صفوفهم، يخلوا العالم يبعثوا لهم تاكسيات على بيوتهم ينزلون. فكان يصير في all kinds of chaos on campus نهار election day. فكانت عالم اصلا ما تنزل on campus، يعني كانوا يقولوا اوكي اليوم elections انا ما بنزل، عندي اكزام بعمل اكزامي وفل، ما حتى بيقربوا وين العالم عم بتصوت. وهذا الشيء كان كثير صعب امرار، لانه تكون انت عم تجرب توصل فكره وما تقدر من وراء هالافعال. فهن هالسنه ما قدروا يعملوا هيدي الفورم اوف harassment وهالفورم اوف manipulation وهالفورم انه بعطيك previous exams بتصوت لي. ف ما قدروا يعملوا هذا الشيء. فهن عرفوا انه most probably اصلا هن ما رح يقدروا ياخذوا يا انه اكثر من 1 seat اذا طلع لهم 1 seat اساسا، واصلا ما لقوا candidates. ف this was very like هاي كانت a very big victory لنا، لانه عاده يعني بيكون كله مليان، كل الاحزاب نازلين، وهاي اول مره هذا الشيء ما بصير. كله كان online voting from everybody that I mean AUB clearly، بس LAU كمان كان online. كمان بس except for USC. USC كان on campus over 4 days، كانوا عم ينزلوا التلاميذ on campus ليصوتوا. So Saint Joseph كان in person. برفيق حريري was it in person or online محمد؟ كنا online we actually had great voting participation. يعني بسبب الاشياء اللي قالتها yes the turnout كان كتير عالي. I think إذا I'm not mistaken it was like above 75%. ومثل ما قالت آية إنه usually بيصير في دق له كذا no this was online, this was purely their decision. ف that was great. بس ليش ما let me be devil's advocate، ليه ما عملوا دق له كذا؟ طب let's actually move to the part that campaigning. How did you guys campaign؟ لأنه we're in the middle of COVID، ما عم تقدروا تشوفوا العالم. انه yes you could do some online كذا. Was it a lot through social media؟ كيف كان الكامبين that you guys ran you know starting with Jad؟ Okay, campaigning was quite interesting, especially seeing that it was online, which is a comment that I have to talk about. We campaigned usually on campus during elections. Before the elections period, of course, you put the university puts a podium in a section in university, وكل candidate بيطلع بيقول his campaign ويبلش أو بلش يحكوا وكذا. هذا الشيء ما صار. So we resorted to the online method, which is recording a video and sending it out, and we are required as candidates إنه نحن نسجل فيديو like a 2 to 3 minute video ونبعته للLAU، والLAU تحطه على الويب سايت اللي we all access كstudents. Campaigning was interesting من ناحية إنه نحن نزلنا كindependents، وكوني إنه أنا I mentioned in the video إنه I am running as an independent، صار في شيء بضحك إنه الLAU
approached me on email and told me إنه you cannot mention that you're an independent لأنه عاملين LEU شغلة هالسنة إنه ما فيكم تنزلوا كليست of independents أو list أحزاب أو كذا. Apparently according to LEU كل ال candidates independent. بس the true meaning of independent اللي نحن كنا قاصدينه هو مستقلين عن الأحزاب السياسية والفساد اللي عم يصير وكذا. بس حتى they asked us, whoever mentioned the word independent in their video, to remove the section where the word independent was lying. We were asked to remove the section from the video because replace it with what? Nothing, just remove it. أصلا ما بعرف, just I'm running for the student council elections أو شيء هيك بسيط. يعني شيء كتير كان بيضحك وكتير كان odd and weird, بس إنه انعرفت القصة من أولها يعني إنه it was why are we so afraid to admit to the people that أنتوا حضرتكم كجامعة عارفين إنه other candidates مش independent, ولكن بدكم تتخبوا ورا هالشيء ونخاف من ورا هالموضوع. ليش؟ لا, خلي يكون في شفافية, خلي كل الناس يعرفوا انه كانوا عم ينزلوا. هلا هذا الشيء صار انه to avoid مشاكل وكذا وما بعرف what the reason was, بس ما كان في هالشفافية ابدا هالسنة. Interesting. محمد, انت sorry كنت عم بتقول انه in terms of your campaign before I get to Leen and to Aya, experience تبعك in terms of campaigning. What did you guys do? انتوا كمان independents you're running against الاشتراكي والمستقبل. كيف عرفتوا بنفسكم كأشخاص كحزب؟ كيف how did you identify and how did you run your campaign? Was it also all online? The campaign was all online. We just met once on campus. We recorded all the necessary videos. Akid, we sent them to the Student Affairs Office. They, unlike the LAU, they agreed to use the word independent لأنه it's obvious. Eventually it's obvious. ما نضحك على حالنا. They allow lists eventually. We made our list. The independent list command, it was very straightforward. But we're not allowed to use political slogans. It's not even the other list. They were called Change Together. No political slogans allowed, but eventually we all يعني كلنا بنعرف بعضنا. It was a smooth process صراحة. It was very democratic. ما صار في مشاكل من suppressing the democracy. Sorry. So slogan no, but program yes. You can provide a program, but you couldn't provide a slogan. Is that what the universities allowed you to do? Not a political slogan. We had several slogans. تغيير هلا. We had several mottos. We had the program اللي اتفقنا عليه. But we're just not allowed to actually declare politically إنه هيدي لائحة مدعومة من كذا كذا كذا. ممنوع. Because يعني we're not allowed to actually do politics بالجامعة. could be tricky. Okay. Leen, قلتي أنت إنه you faced some opposition in terms you described how بال-LEU I guess you guys faced some opposition من القوات ومن الكتائب. So how did you campaign against them or they campaigned against you? And what were the limits of your participation? I guess Jad mentioned this. I guess LEU ما بعرف إذا all campuses were the same rule, but would it fall under the same rules اللي جاد حكي عنهم؟ يعني حتى القواتجي والكتائب ما كان يقدر يقول إنه أنا من القوات أو من الكتائب. How was that experience? يعني ما كانوا قادرين بس إنه they didn't want to anyway. So I think if we go back to let's say last year or the year before, group campaigning was allowed because political parties used to group campaign يحطوا حالهم كلهم in a list and they would tell students to vote for that list. It doesn't exist in the electoral process. It's a one man one vote process عنا بالجامعة. But they would identify as a list. وقتها independent candidates صاروا عم يعملوا a group campaign and it was catching on and students loved it. صار لي group campaigning, it's not allowed. So this also is a reinterpretation of the bylaws اللي بيصير كل سنة حسب what suits مش obviously independent candidates بس الأحزاب. يلي صار this year is إنه group campaigning was not allowed. We were not allowed to say that we are independent. بس الأحزاب يعني
القوات والحركه اذا اخذوا اصوات لانه كانوا عم يقنعوا التلاميذ انه هن منهم نازلين مع حدا. سو اذا كان في مرشح عن القوات ما كان عم ينزل يقول للتلاميذ انا مرشح عن القوات صوت لي، because this language does not attract students ولا does not attract voters anymore. الحكي اللي كان عم بيصير انا independent ماني نازل مع حدا، كلهم صاروا independent، بس بعدين وقت طلعوا النتائج كل زعيم احتفل بالتلاميذ اللي ربحوا من عنده. So I think the way that they campaigned was very implicit this year، اللي هو بيفرجي قد ايه التلاميذ ما كانوا حابين يصوتوا الأحزاب، وإذا صوتوا الأحزاب بكثير محلات كانوا عم بيصوتوا الأحزاب بالغلط. نحن بس هيك briefly لحتى to touch on how we dealt with it. We got a lot of support من مجموعات الثورة and this is something that we need to هيك give credit to، مع أنه يمكن it didn't help us in terms of attracting student voters, but at least it gave us the support that we needed in order to identify ourselves as independent unaffiliated candidates، لأنه الجامعة كانت منعتنا نحط شيء on our platforms that gives this indication. Okay, well that's really interesting. Yeah. وسام، بس هيدا بس ببين شوي قد ايه هن كانوا خوفانين انه ينزلوا مع الحزب، لانه عارفين انه كل ما هن اندبندنت كل ما ياخذوا اصوات اكثر، لان عارفين انه صار في تغيير. يعني بفرجي قد ايه حتى بالجامعه صار في خوف من الناس اللي عم بتغير او اللي بدها تغير. بالجامعه يمكن بتمرق لانه they're all young وما عندهم a lot of history behind them، بس in you know, which is almost the next topic we're going to get to hopefully in just a couple of minutes. You know, as you move into national politics, it's very hard. You can't hide your colors. يعني basically at that point you have a history behind you. ما بدك تخبى يعني. So, but it's a very interesting point you raise, and that you know you emphasized for Leen. Aya, بالAUB into you since you didn't have too much opposition. Did you really have to run? Did you feel that you had to campaign? Was it also, did you have limitations in terms of highlighting the program? Did you highlight a program? Did you do it as persons or did you do it as a club? And Nohoni, I'm kind of confused, and I'd love to open it up also for you, Aya, first, but also for the rest. And no, at which point, you know, because some of you are known to be from secular clubs or independents or ila akhirihi, at which point, you know, were you able to say this is really, and I'm from the secular environment and I want to be, you know, how was your كيف كانت بالAUB? أول شيء the secular club has been in AUB since 2008، فنحن our history واضح، our campaigns من السنين اللي قبل لليوم واضحين، فنحن كsecular club ما اضطرينا نعرف عن حالنا أنه نحن مسؤولين لأنه our history بيدعمنا. بس أكيد نحن حتى لو كان في عنا less of opposition هالسنة in some faculties that did not stop us from spreading our message. يعني هي مش بس الفكرة أنك تاخد السيت أبداً، هي الفكرة أنه تفرجي العالم اللي أنت بتستاهل تاخد السيت. فنحن كنا من الأول عم نحكي عن our plans، ونحن أصلاً our platforms دايماً we incorporate the students شو بدهم. يعني نحن we're very flexible، ما في يعني كل سنة شو بيطلع شيء جديد نحن بنكون عم نحطه our platform، عم نسمع للتلاميذ شو بدها، عم نسمع their concerns وعم نحطهم we're trying to tackle them قد ما فينا. نحن the secular club كنا نازلين one list اللي هي campus choice، وكنا معروفين نحن مدعومين by the secular club، و the secular club كان عم ينزلنا posts، كان عم ينزلنا our platforms on the social media، وكمان مثل ما قلت لي نحن we got support from ثورة groups who يعني مثل كمان they started reposting our stories، they were giving us their platforms، عم يسألونا أسئلة، ف many activists on social media كمان كانوا عم يتبنوا our platforms، عم يحطوها على their يعني نحن كثير بينا، وبس هذا الشيء ما خلينا to stop campaigning يعني، ولأنه نحن we didn't stop campaigning لآخر لحظة قبل ما يسكر voting، نحن ربحنا 9 out of 19 seats، نحن حاليا المajority، ف 9 out of 19 seats. Yes, 9 out of 19 seats. ونحن على الماجوريتي يعني كcampus choice، في other independent groups بس عم بحكي كcampus choice. فنحن يعني نحن من أول نحكي بالعلمانية، ونحن بنحكي بكل هالقصص من زمان، مش بعد 17 تشرين، ونحن كل عمرنا كان عن خطابنا السياسي، ما بحياتنا كنا apolitical، وما بحياتنا قلنا vote for us because we're competent. نحن من الأول كنا yes we're competent، بس كمان نحن we're independent، ونحن عنا مشروع سياسي
جوا الجامعه وبرا الجامعه which is هي something else. بس انه بس نحن كنا من الاول نحكي بنفس البوينتس بنفس talking points اللي حكينا فيهم هالسنه كنا نحكي فيهم السنين اللي قبل. يعني نحن قبل ما elections last year to get cancelled كنا نحن عم نحكي عن economic crisis. كنا نحن من اول الناس اللي دوت على انه كثير خطر انه نحن يكون قصتنا dollarized. كنا عم نحكي عن البيئه، كنا عم نحكي عن feminism، كنا عم نحكي عن كل هالقصص قبل ما يصير ثوره 17 تشرين والعالم بلشت تنفتح لمور ideas ومور thoughts وكل هالقصص. ف I think our history غير ثورة 17 تشرين really played a big part of our campaign, which really helped us. You mentioned that into 9 out of 19 and there are other independent groups. Were the 9 كلهم independent groups؟ إنه هلا في 6 المنظومة ربح بالAUB؟ في 6 من another campaign اسمه Change Starts Here. They're an independent campaign وفي 4 نزلوا. all into سوا as you were electioneering, were you at all coordinating campaigns or anything like that? خلينا نقول كنون منظومة. We have similar goals, but we have our different approaches, we have our different ideologies, we have our different people, different histories. So نحن كنا عم نشتغل alone وهن كانوا عم يشتغلوا alone وآخر وصلنا ل something of 15 like من أول مرة من 2 independent campaigns وفي 4 they're just independent. يعني ولا حدا من النظام أو من الأحزاب بالAUB ربح ولا صوت. To be honest, like I really cannot answer you at the last part, يعني because like ما بعرف many of some of their backgrounds وهيك. بس إنه what I know إنه نحنا campus choice ربحنا 9 seats. Okay, Jad, did you guys coordinate as independents with any other parties? يعني Leen mentioned that مثلا الكتائب I think they allied مع القوات or something like this. Or you had mentioned إنه القوات allied مع أمل. Did you guys ally with any of the other revolutionary or let's مش revolutionary but let's call them non-Manzoumi groups at all during the elections? Or did you consider it on program or on participants or candidates? كان في a select few يعني بينعدوا بالأصابع independent candidates اللي ما كانوا يعني نازلين معنا بالمعنى بس كان في we tried to talk to them someone I believe of those independent candidates noticed إنه في independent front نازل كموجة فقرر هيدا الاندبندنت كانديديت انه ينسحب من الالكشنز because they saw انه كان في هالموجة الاندبندنس. We tried to talk to them قلنا انه would you want to join the independent front او هيدا. I don't remember the answer that they gave us, but I do recall انه as an independent front we gave them the attention as much as we gave the attention and we gave them the spotlight as much as we gave ourselves the spotlight. لأنه بالآخر هن كمان independents whether بدهم ينزلوا مع independent front ولا ما بدهم ينزلوا مع independent front was it's بالآخر it's the same goal. Can I comment كمان on that لأنه Go ahead, Leen. Okay, بالLEU the thing is نحن we organized يعني كنا we're helping each other out as a group of I guess 9 candidates. And this was the main campaign that was shared across different Thawra groups and we were the people who are identified يمكن بهيدا الكامبين. However بالLEU يمكن كنت عم بحكي قبل عن كيف over the past years we've been working with students لحتى step by step we arrive at a point where we can finally say, okay, let's form a club. Let's be an entity that's defined in the university. Along the way, it was very important for us to make sure, whatever type of independent you are welcome to work with us. So, نحن كان عنا candidates that really cooperated and helped each other out بالcampaign points, بالvideos, بكل هالأخبار. وكان عنا candidates يلي they weren't part of this campaign. However, بالنسبة لنا إنه whether they get the seat or whether we get the seat, it was the same because inclusivity was very important. نحن anyone who does not identify
with corrupt political parties, we wanted to be working with them because we all have the same goal, we all have the same values. In the future, يمكن we can, this is work that's in the pipelines هلا, we can establish a more identified club in order to make sure that the candidates كلهم they can run together. But it's completely normal انه sometimes some students they want to run without political parties بس ما بدهم يكونوا they're part of the political discourse اللي عم بيصير برا بالبلد. وهذا التلميذ حقه كمان يكون part من student council. يعني نحن بلبنان we've introduced this idea of political affiliation being part of the council, but it doesn't have to exist. So كتير بنحترم وقت التلميذ يقولنا أنا I'm with you, I believe in what you're doing, but I don't want to be part of the campaign يلي هو it calls for more political action مش بس student representation. Did any of you have any fear or your parties at any point have any fear إنه إذا تقسم الindependents in the campaigns فيهم المعارضة خلينا النظام في يقدر يجيب الelection with much less votes لأنه مقسوم الindependents? Did you ever have that fear? Did you ever consider that scenario? ولا طريقة الانتخاب بالجامعات, which is a little bit different than it is, I guess, in parliament, etc., really kind of avoids this particular problem? Did you guys face this problem, Mohamed? I guess you faced only two parties بالمنظومة وانتو كنتوا independents بس ما كان عندكم معارضة, so you didn't face that in your specific campaign, right? In university. We were completely untied to any group, حتى even Thawra groups. We were just not tied to anyone. We're purely individuals. وصار الشغل like by chance جمعنا حالنا حكينا بعضنا like sorry بس we were like you want to run, you're independent, ما في يعني أكيد يعني كلنا بنعرف بعضنا. It's like a very small village الRHU. But we know, okay, your background, you're very independent, you're very pro-revolution. جمعنا حالنا, اشتغلنا سوا, و I think the support بس كان من Thawra groups on social media reposts. ما كان في at all support like as in حدا يجي يقلنا شو البلان أو حدا يجي يقلنا purely نحن. ما كان في adoption. Yeah, purely support. Okay. Yes. So you didn't but really they have had true support. Okay. طيب, I'm going to ask Nada to pose that question that we had. هلا we're winding down, and I have now that we've talked about your own past and we've talked about your own experience running the elections, etc. We would love to hear from you. انتو شو انه هيك توقعاتكم للمستقبل ان كان داخل الجامعة او خارج الجامعة بالنسبة للانتخابات. there's في كثير ناس من الثورة وخارج الثورة المواطنين بشكل عام عم بيشوفوا انه يا ترى شو معنات او عم جربوا يترجموا النتائج اللي طلعت من الجامعات على المجتمع بشكل عام ويمكن على البرلمان, مع انه هي طبعا طريقة الانتخاب بالداخل البرلمان كثير غير طريقة الانتخابات اللي هي الجامعية او اللي هي بالنقابات. So Nada, did you want to pose the question اللي طارق can posed it a little bit a few minutes ago, and then we'll pose the last set of questions للشباب. Sure. Now that you have realized that you can make the change, that you are the change, how do you plan to move forward while building one strong united front between all the universities and develop a major drive and new spread head for the Thawra? Okay, can I answer? Yeah, sure. Okay. So هلا يمكن مش everyone هون بهيدي النتورك هي اسمها نتورك مدى. هي it's a network that combines شو اسمه secular and independent groups in more than 10 private universities. كتير نحن عم ننظم مع بعض, ومثلا Saturday عنا مثل قعدة to discuss our future goals and movements كstudents. فنحن عم يصير في تنسيق بين the AUB secular club مع different secular clubs مع USG مع others. يعني عم نحكي عم نتفق لنشوف كيف نحن we want to start the change ببلدنا. I just want to say إنه Leen mentioned this before, و she said إنه نحن كل يوم عم نعمل ثورة بالتشينج اللي عم بيصير من جوا. يعني نحن وقت نكون student councils هنا عم يشتغلوا
عن جد، مش انه كل واحد بميل وانا بدي افشل هيدا وانا بدي اخلي هيدا ما يقدم البروبوزل وانا ما بعرف شو، بدنا يكون كلنا one hand unified. حتى الناس اللي from different independent groups عم نقدر نشتغل سوا، لانه صار عندنا مثل a clear vision of نحن شو بدنا واللي هو مصلحة التلميذ هاي on the university level. ونحن بس I just wanted to point again انه نحن وقت كنا عم ننزل على الأرض كتير كنا عم ننظم مع مدى و other universities كيف بدنا ننزل. يعني اجت فترة مثل الثورة شوي هيك هديت، ما بقى في عالم، رجعوا الطلاب هن كانوا النبض، يعني طلاب مدارس وجامعات رجعوا نزلوا، وطلاب الجامعات نحن كمان كتير صار في هذا التنسيق throughout هذا النتورك which is really helping us يكون عندنا clear goals, unified goals. يعني مثلا هلا مشان قصة التويشن نحن و LAU USG و God knows who else من اليونيفرسيتيز رح يتبعوا قرار انه الدولار يصير 3900 او يغلوا القسط ويقولوا تركنا الاكسشينج على 1005. نحن كلنا عندنا the same fight اللي نحن كستودنتس we're gonna fight it together. فالتشينج عم يبلش من اول شيء من the contact of us being together being unified. يعني اذا هن الاليو عندهم هذا المطلب نحن ما عندنا اياه، بلا عندنا اياه ورح نساعدهم ورح يساعدونا، رح نكون كلنا one hand ضد هذا الشيء اللي عم بيصير ضد التلاميذ. فبمجرد ما احنا we're taking it to the streets ومجرد ما احنا عم نشتغل سوا I really believe انه it can help us moving forward. وكمان عم نخلق افكار جديده عن جيلنا بكره بس يفوتوا هن يبلشوا يفوتوا بالدوله ويبلشوا يصير هن ياخذوا مناصب وبوزيشنز ومقاعد، حنلاقي different approaches، حنلاقي different results، حنشوف اشياء مش شايفينها قبل. يمكن نحن هلا ما عندنا الكابابيلتي انه نعمل حزب، بس نحن عم نبلش من هلا على الثورة الفكرية وعم نكون كلنا as students unified. So this is a very important step in my opinion. Thank you for that, Aya. I want to pose a couple of final questions that انتو هلا you're in the universities or you're running for clearly you ran وربحتوا elections. Soon حتتخرجوا and you're going to go out to the world. What are some of the rights that you think you haven't been given so far you would like to fight for once you start coming out? شو هن هالحقوق اللي انتم حاسين انه فاقدين لهم and you want these rights? Leen? كنت انا عم بحكي قبل لين، ما كنت حكيت قبلك. Okay, go ahead. You can go ahead. Sorry, Leen, were you speaking before me? No, go ahead. It's okay. It's okay. I'm sorry. Okay, so كنت عم أقول civil marriage هي أبسط حقوقنا. فصل الدين عن الدولة. What was that? Can you repeat that, Aya, please? Civil marriage. Civil marriage. Okay, so that's فصل الدين عن. Yes, it's very important. فصل الدين عن الدولة. feminism رح تتعامل المرأة مثل ما عم بيتعامل الرجل بالمجتمع. يعني نحن لليوم كمرأة ما بقدر أعطي جنسية لأولادي إذا تجوزت حدا مش لبناني. Which is alarming. حقوق لكل الجروبس المهمشة من اللاجئين من ال LGBTQ+ community. If Leen wants to add, because أنا already حكيت, Leen, can you add on, please? What are some rights that you think are important to you in Ken Halla or that you expect as you exit the university that you would want to fight for? I think everything that Aya mentioned, we can add freedom of expression, we can add freedom of movement, we can add يعني فينا نحمل Universal Declaration of Human Rights ونقول هاي كلها بدنا إياها ترجع تطبق. لأنه I think we all agree. يعني أنا personally before August 4th I had some sort and I was maybe kind of convinced إنه بعد عنا كم حق هول اللي فينا نقول موجودين. بس after August 4th with the government still being still running still functioning as if nothing happened, أنا ما عندي ولا حق. يعني بدي أطلع طالب فيهم كلهم because an event, a crisis that the size that August 4th happened ما ترك لنا شيء. يعني our dignity is lost, everything is lost. This is why we're all here and why it's important for us to be speaking on يمكن أكتر شيء عم يقهرنا حالياً لأنه we don't have any rights as Lebanese people today. We deserve them obviously because as humans we deserve these rights. بس هل عم يتأملنا شيء منهم؟ فعلياً نحن بكرة حنصير نعاني لحتى نشتري رطة خبز، حنصير نعاني لحتى نشتري بنزين. هولي يعني
ما بعرف any country in the world is any government in the world has to be actively working on making sure that all rights are provided for their citizens. ونحن بعدنا عم نرجع لورا، يعني كل شوي بنقول can it get any worse, and it does. So all of them. That's my answer. I agree with you. حتى healthcare, education، هول human rights نحن مش موفرين عنا. يعني تعليمنا عم بيكون سلعة، وإذا الواحد عم يمرض ما قادر يدفع عم يموت على باب المستشفى ولا كأنه شيئا لم يكن. فهول قصص، هول human rights نحن ما فينا نكون lacking them. أنا ما في يكون a citizen بدولة محترمة حالها يكون معي مرض بس ماني قادرة أدفع، انترك برا على باب المستشفى وما حدا سألان عني ولا حدا همه فيي. ف it's actually very embarrassing for us إنه نحن بوقت إنه our government doesn't even look at its people, makes sure إنه هن حقوقهم معهم basic ones. ما حتى يعني عم مثل ما قالت لين إنه لبتة خبز إنه عم بدنا نعتل هم كيف بدنا ناكل. فإنه أكيد يعني نحن ما عنا حقوق basically، فبدنا نرجع نطالب فيهم من أول وجديد. محمد؟ Sorry. We're talking a bit outside the academic rights. هلا maybe ما في كتير احكي نيابة عن زملائي لأنه نحن we're not a club، نحن independents. ف I think what's common إنه حقنا نضل بالبلد وحقنا إنه يكون مأمنين وظيفة، يعني أكيد مش بالواسطة بكفاءاتنا بعد ما نخلص. هلا if it's up to me أنا I'd say I take it a little bit further. maybe بالمجتمع أنا مع فكرة البطاقة الصحية. perhaps صراحة شرب النحاس، فكرة البطاقة الصحية والفري هيلث كير لكل الناس. فهذول some of the rights يعني but I believe إنه they should be available to anyone. أكيد فصل الدين عن دولة of course I'm secular but I can't speak on behalf of my colleagues. Your opinion is just the same. Thank you for that. Jad, what are some rights أنت بتعتقد that you would want to emphasize? And here I would recommend to all of you to look at the Lebanese Bill of Rights. The Bill of Rights هي حقوق المواطن اللبناني. So if you haven't already taken a look at that, it's I think one of the interesting products that have come out of the Lebanese revolution. Jad, what's your take on rights? What kind of rights are you looking for? غير ال basic human rights اللي all my colleagues just spoke of right now، بدي بس أوضح شغلة إنه ال rights that I look for and the rights that I want to give my colleagues هون وكل الناس بلبنان بيتحققوا عند تحقق هول الثلاث أشياء: استقلالية القضاء، فصل الدين عن الدولة، ومحاكمة الفاسدين. هول ال 3 steps إذا بينعملوا كل الناس حيكون عندهم الرايتس تبعهم: استقلالية القضاء، محاكمة الفاسدين، وفصل الدين عن الدولة. أنا ليش بدي أطلع أشوف البطريرك عم يحكي إنه أنا بأيد هيدا ليكون رئيس حكومة؟ ليش بدي أشوف المفتي الجمهورية بده يحكي إنه أنا هيدا بأيد هيدا لرئيس حكومة؟ Why is this a thing? If you want to talk about religious holidays, be my guest, go on TV. I'm gonna give you a platform to go on TV and talk about religious holidays. I do not want to see you on TV to talk about والله I give my support to رئيس ميشيل عون مثلا because ما بدي أشوفك. يعني it's not your place to decide that. It's not your place to decide والله this community deserves more rights than that community because this community follows my traditional way of thinking. المرأة شو استفدنا انه حطينا الدعم على شفرة حلاقة بس ما حطينا الدعم على sanitary products اللي بيستعملوه المرأة that are needed for them. شو استفدنا؟ شو اخترعنا؟ ال different conspiracy theories اللي طلعوا انه ما فيكم تسكروا طرقات وهذا الشيء ضد المورالز وما فيكم تشتموا بالثورة. لا سوري، انت ما فيك تتوقعني انا نازل ثور كرمال اعبر عن حقوقي وعن my rights وما تتوقعني سب او اشتم او سكر طريق. What is this revolution? Peaceful protesting? If they ask us to peacefully protest and we are peacefully protesting, and it's no longer protesting, and we're just following what they're asking us to do. This is something we're not supposed to do. We're supposed to defy them. We're supposed to ignite, and they want to ignite a fuel.
we will give them the fire بكل سهولة. أنا ما مفروض أسمع لحدا عم حارب ضده يقول لي شو أعمل. لا سوري، يعني إنه بالآخر الرايتس to express، يعني غير البيسك human rights، الرايتس to express myself. أقدر مثل ما قال حكي شي محمد عن قصة التابو، أنا بحق لي أحكي عن أي حزب وأي ليدر معين ما يكون تابو. في أحكي عن أي حدا بلا ما يجيني تهديدات، لأنه عنا هيدي الشغلة بلبنان، إذا بتحكي عن زعيم معين بتقطع، بس إذا بتحكي عن زعيم تاني أول شيء بيجيك هو التهديدات والقتل in some cases اغتصاب in some cases. ليش عنا هيدي الشغلة بالبلد؟ ليش أنا ما بحق لي أحكي عن زعيمك؟ What could you do كشخص تابع للزعيم حيكون أسوأ من August 4. There is nothing that you can do that is gonna be worse than August 4. هددني، ضربني، اقتلني، عمول بدك كيفية، بس we could have all disappeared in 1 second. إذا متلاحظ هالشيء وكله من ورا زعيمك أو زعيمك. هون الرايتس اللي أنا بدي يعني كلنا كموجة، وشي منشنت كمان آية عن قصة 3900 وعن قصة الدولار exchange rate. out of nowhere الجامعة بيطلع على بالها إنه to assign a new dollar exchange rate. ليش؟ يعني وما فيها transparency، وما في إنه والله هالتلاميذ على الفاينانشال ايد وعلى السكولرشيب وعلى التويشن فيز وعلى 1515 وأنجأ كانوا عم يقدروا to manage the tuition fees. طلع على بالها الجامعة تحط على 3900. how do they expect to get profit with high prices؟ ما في demand، ما عندكم رغبة التلاميذ إنه تدفع. أول شيء أونلاين ما في موتيفيشن للدرس، كثير في procrastination خاصة مع الأوضاع الاقتصادية هلأ اللي عم تصير. كيف بدكم ياني أنا كتلميذ أنجأ كنت عم بقدر أمن على 1005 أمن على 3900؟ حلوا لي إياها أنتم، أنا ما بعرف شو بدي أعملكم. يعني we gave them alternatives قد ما بدهم. صار تعليمنا سلعة which is very sad، لأنه هيدا human right. نحن already مجتمعنا ونحن عم نتعلم، ومجتمعنا يعني ما ضروري الاثنين يحكوا فيه، بنعرف قد ايه نحن مجتمع تفكيره رجوعي لورا. فتخيل إذا تلاميذ هلا صارت بدها تضطر تترك الجامعة وتروح تشتغل، وين رح نوصل وين رح نصير؟ يعني هيدا لازم يصير فيه يعني هون بنرجع لنفس الشيء اللي كانوا عم يحكوا عنه، إنه الدولة شو عم تعمل، وزارة التربية وين؟ ما حدا حيجي يدافع لي عن حقي. لازم انا انزل على الطريق وعيط وصرخ، وبس نعيط ونصرخ ونقول لي عم تعملوه غلط ونسكر طرقات، بنصير زعران ونحن بنصير انه نحن بدنا نخرب البلد، بس ما حدا عم يقوم بيقول انه لا هالتلاميذ حرام. This was extremely educational. Thank you so much. You know, sometimes the young learn from the older, but also the older can also learn from their young. And I would like to thank you. And before I go, I wanted to give Nada a chance to say any final comments. And I would also like to thank each and every one of you for your honesty, your energy, your bravery, and for really kind of giving المجتمع بشكل عام بلبنان طريقة مختلفة لكيف بيقدروا يفكروا أو كيف لازم يصير التغيير. ندى؟ أكيد. أول شيء thank you very much. يعني it was a pleasure listening to you. تاني شيء بدي أقول لكم إنه أنا تقريباً وقت كنت بعمركم بركي كنت أكبر منكم بسنة أو سنتين. يعني at the age of 22 I left the country. تركت لأنه أنا عشت بالحرب هون، وقت قدرت خرجت من الجامعة وفليت، هربت من البلد. ورجعت بعد تقريباً 8-9 سنين thinking إنه البلد تحسن. بهالوقت إخواتي الأصغر مني كلهم تركوا من البلد لأنه البلد ما تحسن. بقى اللي بس بقولكم إياه إنه اليوم الهروب منه حل. أحسن حل هو واحد يقاتل على يطالب بحقوقه، وإذا ما بيقدر يوصل له حقه بده يقاتل تيوصل له حقه، يقاتل فكرياً، يقاتل بأي طريقة، بس لازم الواحد يقاتل تيوصل له حقه. ما بحياتنا لازم نستسلم. أنا اليوم من 17 تشرين لليوم مع العلم إنه عندي شغلي وعندي أولادي وعندي عائلتي بس إنه قاتل كرمال حقي وحق أولادي وحق أي مواطن لبناني. بالنسبة لإلي هيدا من واجبي، وبتمنى عليكم إنه never lose hope، لأنه بالنهاية أنتوا الأمل تبع البلد.
نحن متكلين كتير عليكم، لأن بالنهاية البلد أصلاً أنتم مفروض بلشوا تحكموه. نحن خلص وقتنا، صار وقت إنه أنتم in few years أنتم تشتغلوا to lead the country. تما أقول to lead the country، يعني you should be our next leaders، ونحن هون we are here to support you. وكمان بدي أقول وسام، إذا فينا نعمل a bigger webinar تنحكي عن the Bill of Rights، لأن اليوم every single human being in the world no matter بأي بلد هو موجود عنده حقوق، ولازم يطلبون ولازم يوصلوا له حقوقه. لهيك معليه طارق كمان إذا فينا نعمل to organize this Bill of Rights session، بس تنفسر لهم شوي عنا أكتر، تنحمسهم يطالبوا فيهم أكتر. Sure, of course. اكيد ومنظم كمان يشاركوا فيها، بلكي بنقدر نعمل فيديو سوا او شيء عن بيل اوف رايتس، بدنا نخبرهم عنها. Exactly. نعمل فيديو سوا together. It's our next project. انتم كلكم عندكم اور كونتاكت، عندكم اور ثوره تي في كونتاكت. نحن هالبلاتفورم لكم، نحن بدنا اياكم انتم، نحن نضوي عليكم، على افكاركم، على برامجكم، عليكم انتم المستقبل. نشكركم كثير من كل قلبنا، وثانك يو انكم انتم معنا، وان شاء الله تقدروا تعطوا الامل للبنان الجديد وتاخذونا على لبنان الجديد. نحن معتمدين عليكم and we are very proud of you، ومبروك من كل Thank you for having us. Anja, thank you for having us. So for giving us a platform to speak about our hopes and our dreams, our achievements. We really appreciate it. Hello, Thank you very much. Thank you so much. It truly, Amjad, it truly feels like a community of change makers, and that's what we're hoping for. So thank you. All right. Thank you. Best of luck. Thank you very much. Bye. See you. You guys. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Excellent.